vallut seda võtta. Siin on valge kõlar sees, aga see ei ole see, millest suukid vanasti tehtud. Mis sa päätad? Praegu ma häälestan, vahetan tähendab vahke. Janno Toomingas on sain soolata. Ja see oli tegelikult aasta aega. Soolatrummi kohta on see päris õhuke. See vä? Aha. Jah. See oli täpselt aasta aega, see oli minu soolakas. See ma võisin maata. Teenisin päris hästi selle pealt. Ettevõtlik. Vaatan, et siis kui ma Jannova selle müüsi, ma panin tutikad nahad tulle peale aasta aega tagasi. Ja olen need samad nahad. Ja. Sa nagu Simpsonid või?